Victoria. Aluel ajiɛr ake kɔn acuɔl. Matur. Ai, bï yïn thök ke rɔm Ajöŋ Rin. Thiaŋ. Matur acuɔc Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin, mɛnh kɔn tɔ̈ cï lat. Aye clear ke luɛk ke clear ke kɔc dä. Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin acï dɔm cin. Lɔ ke cin cuɔth yic raan. Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin ŋa Matur. Bï ka rɔm ya tul kɔn rɔt wek baai. Ajöŋ Rin. Ajöŋ Rin ŋa Matur. Ajöŋ Rin ŋa mɛnh kɔn dɔm cin Kalbac. Kalbac ŋen kɔn dɔm cin. Ago dɔm wën cin naŋ 5 minutes again. Ba muk ë. Oh, cï raan kɔn cök, Ajöŋ Rin Matur kɔn. Aca cök ak. Hey! Waa, acï nɔ̈k. Acï nɔ̈k. Ribri bara. Bara ŋu jɔrɔ. Eh? Alony Matur Kuac. Alony Kuac. Matur Kuac. Matur Kuac, Matur Kuac. Matur Kuac. Wasa. Ajöŋ Rin Matur na cï kuac. Ajöŋ Rin Matur na cï kuac. Alony Matur dït kuac. Alony Matur dït acï Majöŋ Rin kuac. Medan kal thok acï ke yök thïn wek baai. Aye ribri luel akë thok alath. Thok alath nɔ̈k. Eŋö wek luel akë guac, tan kë? Eŋö wek luel akë guac? Eŋö wek luel akë guac? Yen cï raan lɔ këdï? Të cïn raan dɔ, të cïn raan bɛ̈n, të cïn raan. Tɔ ba raan cök ke ŋuan ka cï be kɔc. Ka cï be kɔc. Cök ë nhial. Cök lɔ nhial. Ku ke cï lɔ cök dɔm, ku de kur be bɛ̈ɛ̈i ke nɔm ɣɛn. Apuɔth arëët. Apuɔth arëët. Bada, cama. Eŋu, nyathin la riŋ, de le riŋ thïn. Ku bï kɔc bï dɔm. Nyan na dɔm ken, Matur ja dɔm. Ku kɔc dai man acï nyin. Ë döŋ riŋ. Matur Kuac. Matur Kuac. A wëi Matur akony kek. A ka ke dït en tëli wa kuma, ku na kuma ne kɔc dai thaat cien abï bï cien kën ë confirm tɔŋ kɔc dai. Kën a cï Kuac. Apuɔth arëët.